La hochette, ça va être la garce. Merci. Pour découvrir. C'est nous qui vous remercie. Merci à toi. Merci. Voilà. Merci. Vous êtes d'où? Merci à vous. On travaille pour la. Allez. Ça, on va le garder précieusement. Regardez celui-là. Et j'en ai plein d'autres encore. En fait, j'avais pas de orange. C'est d'aller les voir. Moi j'en ai un autre, c'est Merci les pompiers. Déjà au-dessous. On va aller voir. Tati et tonton. Avec Lisa. Alors, je vais te faire. Pourquoi vous êtes là? T'as déjà oublié. Si je récupérais le film, je le remets dans le camion. Maman.